Selamat pagi, Ibu. Selamat pagi, Suster. Baik, Ibu, sebelumnya apakah saya boleh tahu ini dengan Ibu siapa? Ibu Murti. Baik, Ibu, sebelumnya apakah saya boleh melihat gelang tangannya? Baik, Ibu sebutkan nama sama tanggal lahir Ibu. Ibu Murti 5 April. Oke, Ibu, sesuai data ya, Bu ya? Baik, Ibu, sebelumnya perkenalkan, nama saya Perawati Angguminasi. Di sini saya perawat yang bertugas pada pagi hari ini sekitar jam 8 pagi hingga jam 2 siang nanti. Dari data yang saya peroleh, di sini katanya Ibu dahaknya susah keluar ya, Bu ya? Apakah benar? Betul. Baik, di sini saya akan membantu mengeluarkan dahak Ibu ya, Bu ya, sama agar pernafasan Ibu lancar kembali. Waktunya kurang lebih 10 menit, tempatnya di sini saja. Apakah Ibu Murti bersedia? Iya, bersedia. Baik, kalau begitu saya persiapkan alatnya terlebih dahulu ya, Bu ya, sambil menutup tirai. Baik, Ibu, sebelum melakukan tindakan, saya akan membantu posisi Ibu ya, Bu ya, agar lebih nyaman. Iya. Baik, Ibu tangannya sini. Silakan Ibu mundur, Bu. Oke. Apakah posisinya sudah nyaman, Bu? Udah. Oke. Saya pasang pengulasnya dulu ya, Bu ya. Baik, nanti Ibu ikutin aba-aba dari saya, Bu ya. Silakan Ibu tarik nafas. Keluarkan dari mulut pelan-pelan. Oke, tarik nafas lagi, Bu. Keluarkan dari mulut pelan-pelan. Oke, tarik nafas lagi, Bu. Keluarkan dari mulut pelan-pelan. Selanjutnya, tarik nafas dalam-dalam, nanti tahan sampai 3 detik ya, Bu ya. Baru Ibu pelankan, keluarkan secara pelan-pelan ya, Bu ya. Tarik nafas. 1, 2, 3. Pelan-pelan Bu, keluarkan. Selanjutnya Ibu tarik nafas dalam-dalam, terus tahan ya, Bu ya, 1 sampai 3 detik. Baru nanti Ibu batukan ya, Bu ya. Oke. Tarik nafas Ibu. Tahan 1, 2, 3, batukan Bu. Oke. Baik, apakah Ibu mau minum, Bu? Minum dulu ya, Bu ya, biar lega. Oke. Ibu, apakah tindakannya mau diulangi lagi? Iya, Suster. Apakah masih ada yang tersendat? Masih. Masih ya, Bu ya. Ibu silakan tarik nafas. Pelan-pelan, keluarkan Bu. Lalu tarik nafas, pelan-pelan. Keluarkan, tarik nafas. Tahan selama 1 sampai 3 detik. Lalu batukan Bu. Oke. Minum dulu ya, Bu ya, biar nggak capek. Oke. Apakah masih ada yang mengganjal, Bu? Udah nggak ada. Baik. Saya rapikan dulu ya, Bu ya. Baik, Ibu, tindakannya sudah selesai.
Ibu posisinya mau seperti ini atau mau tiduran Ibu? Mulai gini. Baik. Saya rapikan alat terlebih dahulu ya Bu ya. Ya. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Saya akan kembali lagi sekitar jam 2 siang ya Bu ya, untuk memastikan keadaan Ibu dan mengantarkan obat untuk Ibu. Sebelumnya, jika Ibu memerlukan bantuan saya, silakan panggil salah satu keluarga Ibu ya Bu ya, untuk memanggil saya di ruang perawat, atau Ibu bisa memencet bel yang ada di sebelah kanan Ibu. Ya. Baik Ibu, semoga lekas sembuh ya Bu ya. Terima kasih. Oke, sama-sama Ibu.